Wever semper para loke ta un merkado liber, i kisas yega ora pa toch un merkado liber pa otro proveedor kisas tambe por suministrá e sorto di gas aki. Bon, e merkado ta liber, no? Tur hende por kuminsá un negoshi mañan i kuminsá suministrá gas. Dus no tin un monopolio. Pero bo ta wak ku dor ku e merkado di gas doméstiko no tin e profit margin, ningun otro empresa no ta drenta den e merkado aki. I pasobra tambe e prijs ta limitá, dus nan no por bende un bòter di gas na un prijs ku ta laga nan hasi un sierto ganashi. P'esei bo ta wak ningun hende no a drenta den e merkado. Si por ehèmpel nos lo a skohe pa kita e limitashon di prijs, e ora kisas e ta bai bira mas interesante pa mas players drenta, pero e ora e prijs ta liber, e prijs por bai, e ora nan por kobra bo 100, otro por kobra bo 120, e ora nos no tin e kontrol mas. Awor aki tòg ku e prerogativo aki, gobièrnu kada biaha tin e posibilidat pa wanta brek i, manera mi a menshoná, nan tabata kier un oumento mas, dus di lokual a duna nan e momento aki i mi sa ku esaki no ta sufisiente pa nan, pero nos tambe ta purba di mitigá impakto pa e konsumidor, pero nos no por keda sin tuma un desishon ku tin, òf keda sin tuma un desishon òf un desishon ku tin komo konsekuensia ku no tin suministro di gas mas na Aruba. Esei ta un situashon hopi dramátiko i mirando tambe ku no tin ningun otro hende ku tin infrastruktura di forma aki ku lo por drenta den merkado inmediatamente. No por kòrta otro gasto, mas nos mira ku bijvoorbeeld na Kòrsou, toch nan ta bende na 80 florin, señor minister ta menshoná. Sin embargo, nan tin espasio pa logra un ganashi. Kiko nos ta hasiendo robes na Aruba? Otro isla kisas tin toch wel un mihó manera pa handle. Well, pa kuminsá, e merkado di Kòrsou ta mas grandi, dus esei por ta semper e economy of scale semper ta un ròl, no? Si bo tin mas kliente, bo por redusí bo gastonan. Pero ja, mi ta konvensí ku i nos ta kontinuamente den diálogo ku nan i nos a laga accountants nan revisá nan sifranan tambe pa make sure si tin kaminda pa hasi mas efisiensia, i na momento aki empresa no tin. I manera mi a menshoná, ja, e kompania a hasi pa aña nan pèrdida, mi ke menshoná suma, pero mi tin e sifranan ei. I ya ta yega un momento ku e empresa ta bisa: "Wak, te aki nan mi a yega." Mi tambe, empresa tambe a purba di wak si e desaroyo riba merkado internashonal ta duna ku lo por keda ofresé na un prijs, ja, mas abou, pero lamentablemente esei no ta posibel te ku awor i e motibu ei mester a tuma desishon aki. I manera mi a menshoná, ja, awor aki mester bai evaluá ta kon ban pone kon bo por, por ehèmpel, den un konstelashon nobo di gobièrnu bin ku un sistema kaminda bo ta duna sea un supsidio na e konsumidó òf na e empresa pa mitigá e impakto aki, si ta e deseo di e gobernashon nobo.